Ini saq kadu base jadah niki. Kalau mule nganti. Eh, kalah-kalah ciplok. Ngoneq-ngoneq ke milik lagu pecah 1000. Lagu ndeq pecah 500 siq lagu. Mun meranting kakak sikil rapi. Lelah kesai. Nah, kalau mulai ngantis. Ya. Inaq. KTP-ne kok, oh. Orang beraya bisa lebih-lebih belang itu. Nah, bisa. Kanda, mbe belai? Wah, aru mulanya kan baik. Maka dari kanak tahun 2022 ini. Menjek manang nesih. Eh, dah parah-parah ni pepeh kalau iru. Yau, apa bukti pepeh? Ya, itu lo ketunah, Dek. Mele nek pepeh-pepeh. Kanda. Dengan sakit berat tidak parah. Bau! Bau! Bagaimana cuaca di Tanjung Luar? Ini sak mele lalu boleh pisah anak tu. Sidi, sidi kakak talas sidi. Nani belagu-lagu laguq demen ketonaran. Maraq leq malam sanani sai. Mudah-mudahan semamang kepelok, kita neraka ya. Nah, ini ciri-ciri manusia panas. Bola salin si YouTuber-YouTuber saq jeneng begaq ron jengku nani. Maraq leq malam sanani, Dokter Anda Siti Rahmah Galo Ajang Binti Ellen Rokayah Coki Manohara Ayu Ting Ting ya jeblon nyentet wadi. Biasalah. Laguq araq aran konteq. Aran konteq sai pade aran kance artis lain TV. Penasaran? Ndeq Nagita Slavina, ndeq. Ndeq Ayu Ting Ting. Aran konteq kaq Ria Rikis. Angka paut itu aran Ria Rikis. Hah. Lamun kita ada tai nilai. Itu pula kebih. Nah. Nilai. Aneh jenis-jenis. Inilah ciri-ciri wanita yang ndeq neman ngiwaq semame masa mulai ngentis. Apa? Enak lagi lamer tuh lah mulai dia. Irup sai. Araq ke batu bata, ndeq jago. Ampok wah irup lalon zaman 2020. Irup lalo cemburu. Cemburu ke semame, aran jari kusir, kusir dokar. Mau jarang manuk nine. Ane nak batur Tanjung Luar, tanah balik, ndeq beli lalo angan kayak cemburu. Laguq oleh jarang datang balik. Apa? Mati, mati lagi, mati. Deh. Wah, wah. Meno-meno tangke ndeq wah semalam masih. Ya terus bengi-bengi mereka jarang ngering. Ina, kena bejajah dia. Keparang kelekaq wan si batur kebon rarangan. Angkat mati lain sangka. Kepeng. Kemana-mana. Wah, kepeng. Ada kepeng. Weh. Apa? Berembe tak kepeng-kepeng, nani penumpang yang udara. Kadang-kadang ini toko 2000. Menu ya. Urusan iu, enaraq penumpang. Jual ndak tahu. Kadang-kadang ini harus doa, pada ketua. Kebongong jadi kusir ini lalu maya tangga kebon. Aku ampok beli kepeng nak. Amang kok. Ampok beli kepeng araq beli. Weh, pasal kampung baru tuh. Bareh kebeng tuang, ngerelak. Oh, iya, ampun, Bapak saya lalu ngusir ini lemak. Iya, Allah, aduh, kakak, aduh, kepeng. Oh, tuh, ya. Dia mantap aja. Nah, yang kenal araq masih. Kermis saya kira ngebon. Doko dai, dokar debon. Ini nama kakak saya belang, ya. Pokok dari ini dan ini. Wano nine nine. Oh. Laguq dia jadi balik, dia penumpang. Ndeq. Anu, lamun araq dak jeneng saya, berugi sudah ini ke sak ngedoa. Aneh. Kalau ngelenge sama apa yang besar. Ini naik apa? Oh, tengah anak tumbang. Lah, arwah, mule ne bae. Tani meni. Kakak ini jangan selalu. Permeh dapat kesuk. Cerita. Waktu kemarin, lain kaca Mak Bangkol menikah di bawah umur. Nani kelas sekeq setengah SD. Masa setengah no jebak sekolah entah, dapat kerosak si guru, mau pelai. Ya ketahuan deh, baik, baik, masih kocek. Lalaq SMS. Kena kata ante kena murid SD uni. Oh, iya, ibadah saja lalu nutang inaq. Waktu bilang Titi. Waktu bilang Dario. Dario di mana? Dario. Dario. Oh, radio. Au. Kayak definisi. Definisi. Definisi apa? Oh, televisi. Televisi. Ah, televisi. Iya, tandahan. Mau merariq jadi penyarukang. Meno-meno eneng seneng dadah. Nah, aroh. Api nani taun saran ngentis. Wah, taun 2022. Wah, sepatut jari contoh. Ini kamu saq toaq jari Amangkol. Kiraan. Walaupun gini-gini saya punya pakaian, walaupun saya tik, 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 belum tentu sama dengan yang lain. Kalah-kalah hebat. Eh, engat, kelai Amangkol, waktu ngelampaq-lampaq leq jaq kelas setengah SMP. Hai, hai, hai. Oh, hai, kamu. Maraq dengan, oh. Foto model. Foto, foto model anak baru. Eh, nggak bisa kuasa. Ah, Libur, libur bengi di sini, di sini. Aku ketahuan diri ke Budi Madu. Pemucan. Nangan. Eh, lah perau. Kita jam ladang. Bunga sedangan. Nino. Ini insya Allah. lalo dongan tu. Banu Lipang. Dang,